Bomme le bontate, re leboha Morena haholo ka nnete ha a boetse a re file monyetla ona wa ho tla tshwara ditaba tsena tse molemo tsa lehodimo. Jwalo ka ha moholo wa ka a sa bontshitse, sehloho seo re tlo tla re se tshetsetha ke se reng ho thusang ho sebeletsa Modimo. Ho thusang ho sebeletsa Modimo. Potso ena ke e botswang ke motho ya tshwenyehileng. Ke potso ya motho ya ingwetsweng. Mme ho ingwelwa hona ha o susumetswe hakalokalo ke hore na Modimo o teng kapa ha o na. Motho ya botsang potso ena ke a seng a kgodisehile hore Modimo o teng. Ya nang le mapaki a mangata ka ho fetisisa a supang hore tsena tse leng teng lefatsheng di tswa diatleng tsa mmopi, ho kenyeletsa le rona batho. Empa kgathatseho e bang teng ke ya hore na Modimo eo ya hlotseng dintho tse kalekale, re tswelwa molemo ofe ke ho mo sebeletsa? Na ho na le letho leo re le fumanang ka ho mo sebeletsa? Mme hangata potso e kang ena e hlaha nakong eo maemo a seng matle, nakong eo dintho tsa bophelo di batlang di sa tsamaye ka thello. Jwale re tlo tla re iketlela sehloho sena, re shebe hore na Bebele e ka ba ena le dikarabo bakeng sa potso ena e thaselisang na. Re tlo qala ka ho bala buka ya Malaki ya kgaolwa ke ya 3. Dibebeleng tsa rona mono, buka ya ho qetela Testamenteng ya Kgale ke buka ya Malaki. Mme ho yona mona re tlo kgaolong eno ya 3 re tlo nka ditemana tse 3. Tla qala ka ya 3 re bala verse 13 ho isa ho 15. E re, mantswe a lona a ikgantsha hodima ka, ho bolela Jehova. Mme le re buisana ka dife hodima hao? Ke ha le re, ha ho thuse letho ho sebeletsa Modimo. Re ruang ha re boloka seo o re laetseng sona, le ha re ntse re tsamaya re apere bofifi pela Jehova makgotla. 15. Mme jwale he re ho lehlohonolo ba ikgohomosi, hobane ba etsang bolotsana ba aishwa, ba leka Modimo mme ba phonyoha. Ditaba tsena di hlaha bukeng ya moprofeta Malaki. Re bona taba e kang ngangisano pakeng tsa setjhaba sa Morena Modimo le Modimo wa Israel. Moo jwale Modimo a reng, ke utlwa mantswe a tletseng boikgantsho ao le a bolelang kgahlanong le nna. Jwale ha Modimo a mamedisisa mantswe ana a setjhaba sa hae, o re ba fihletse qeto ya hore ha ho thuse letho ho sebeletsa Modimo. Mme jwale qeto ena eo ba e fihletseng, ba eketsa ka potso e qholotsang Modimo hore re boloka seo re laetseng sona, empa jwale le ha ntse re tsitlalletse ho etsa seo e leng thato ya hao, e leng ho boloka ditaelo tsa hao, re tsamaya re apere bofifi pela Jehova wa makgotla. Mme jwale ba boela ba e phaella ka hore ho lehlohonolo ba ikgohomosi. Ke hore ba se ba fihletse qeto ya hore ha ba ipeha sekaleng le batho ba nyefolang Modimo, batho ba sa reng letho ka Modimo, batho bao Bebele e reng ke ba lotsana, ba fumana batho bano e le bona jwale ba atlehileng bophelong ba ha jwale, ba leka Modimo empa ba ntse ba tswela pele ho iphelela ha monate lefatsheng lena. Empa jwale bona e le setjhaba sa Modimo, ha ba tshwere tsela eo Modimo a ba laetseng hore ba e tshware, ha ho bonahale e ka bona ba atleha bophelong ba ha jwale. Ba bontsha ba aparetswe ke bofifi. Ke hore
ha ba natefelwe ke bophelo ba bona lefatsheng lena, mme jwale qeto ena ba e fihlela hobane ba lekile ho lekola mahlakoro kaofela, jwale ba re ha ho thuse letho ho sebeletsa Modimo. Taba ena e hlokolosi haholo bomme le bontate. Mantswe ana a Israele ha a fella nakong yano ya bona fela, le rona matsatsing ana, rona batho ba tsetselelang ho etsa seo e leng thato ya Modimo. Maemo ho na le nako eo a re susumetsang hore jwale re ipotse hore na ha e le mo re phathahane re ya kerekeng, re phathahane re etsa dintho tse amanang le borapedi, ka nako nngwe re qabane le maloko a rona, malapa a se a re hloile hobane fela re batla ho sebeletsa Modimo. Empa jwale re fumana hore nako eo re tsetelang ke hore re kenyang dinala bosebeletsing bona, ha ho bonahale re una letho le molemo. Jwale ke moo re qalelang ho botsa potso ena hore na ihle ntho ya Modimo ya re sebeletsa, na taba ya ho sebeletsa Morena Modimo ho na le molemo o go fumanang. Petrus ka tsela e tshwanang o ile a bua mantswe ana ho Mateo kgaolo ya 10 le nang le metso e 9, Mateo chapter 19, re tla re bale temana ya 27. E re, jwale Petrus a bua a re ho yena, bona rona re tlohetse tsohle mme re o latetse, re tla ba leng ka hona? Potso ena e matla ka tsela e kgethileng, ke kopa ho e pheta. E re, jwale Petrus a bua a re ho yena, bona rona re tlohetse tsohle mme re o latetse, re tla ba leng ka hona? Petrus ka tsela e tshwanang o sheba bophelo ba hae, o a bona hore ne ntse ke le motshwasi wa ditlhapi ka kgahlana le Kreste, a ntlosa mosebetsing wa ka wa ho tshwasa ditlhapi, jwale a mpha o moholo ka ho fetisisa wa hore jwale ke tshwase meya. Empa jwale potso ya hlaha ha ntsa tsamaya leeto lena la bosebeletsi hore ke mona ke tlohetse tsohle, ke mona ke se ke o latetse, ke eng eo ke tlang ho e fumana ka qeto eo ke entseng ya ho latela? Potso ena e bohlokwa ka ho fetisisa baratuwa moreneng, mme jwale ka ke bontshitse, re tlo leka hore re dumelle Bebele ho re fa dikarabo haeba di fela di le teng. Empa re a tseba hore lentswe lena la Modimo le fupere manoni a hlollang, ke letlotlo le tshabehang, mme dipotso tse re le di bua tsa Modimo a halalelang. Jwale hona dintlha tse ngata jwale ka se ke bontshitse. Ka nako nngwe motho nakong eo a kulelwang, haholo ya sebeletsang Modimo, haholo ya tshepang Modimo, a ka potsa potso hore na ha e le mo le rona ba tshepalla Morena Modimo ntse re kulelwa, le ba sa reng letho ka Morena Modimo ba ntse ba kulelwa, phapano pakeng tsa rona ke efe na? Ha re shebe mohlala COVID-19, re tswa nakong e thata ka ho fetisisa, moo ho neng ho wa diketekete tsa batho ka lebaka la bohloko bona ba corona. Mme ho no sa shwe fela batho ba sa sebeletseng Morena Modimo, ho no ho kula le ba tlotlisa Modimo, ba phamisa Modimo, ba tshepang Morena Modimo. Ha ho bonahale lefu lena le ne le kgetha nku ka pere, o mo rapela Modimo o sa mo rapele, le ne le ho tshwara lefu lena. Mme ha se taba eno fela, re na le dikotsi tse ka hlahang mebileng, ne dikotsi tseno le tsona ka tsela e tshwanang ha di kgethe hore na o rapela Morena Modimo kapa ha o mo rapele. Ke hore ha hona mohlang e ka reng ha o etsahetse kotsi e nyarosang mona, ebe batho ba hlahang mono ba re bana bao ba bonang ba lemetse, bana bao bonang koloi tsa bona di otlane, ke ba sa reng letho ka Morena Modimo. Tjhe, re a tseba le nakong ena ya Easter ho na le Bakreste ba bangata ka bomadimabe ba ileng ba hlokahalla kotsing tsa koloi, ke dibese tse mmalwa
tse ileng tsa wa dibakeng tse fapaneng le hona ka hara naha ka mona, mme batho ba lahlehelwa ke maphelo a bona. Potso ya hlaha jwale, na ke ba sa sebeletseng Modimo fela ba hlahelwang ke dikotsi? Karabo e tla ba tjhe. E kenyeletsa lefu. Se re bontshitse hore ka nnete lefu mane nqalong ya bafu ha o e fela ba sa sebeletseng Morena Modimo. Bobedi bo ya epelwa, ba sebeletsang Morena Modimo le ba sa sebeletseng Morena Modimo ba shwa, mme e tlisa potso hore na jwale ho thusa eng? Ho thusa eng ho sebeletsa Morena Modimo hobane le ha tlala e wela re lapa ka ho tshwana. Ba sa reng letho ka Morena Modimo ba na le bothata ba hore ba lape le ba ntseng ba rapela Morena Modimo tlala e ntse ba otla. Mme dipotso tsena le tse ding tse ngata di etsa hore re be le takatso, lenyorwa la ho fumana karabo ya hore na re tswelwa molemo ofe ke ho sebeletsa Morena Modimo. Jwale o tlo fumana hore le ha re tla tabeng tsena tsa manyalo a qhalana, mme manyalo a qhalanang boholo ba ona ebile matsatsi ana ke a batho ba dumetseng ho Morena Modimo. Ke hore ha o kena ka hara dikereke, tlhalano e ntse hlwa mekwalaba, e le hore taba ya manyalo a qhalanang ha e amane fela le batho ba sa reng letho ka Morena Modimo. Ba ipitsang ka Morena Modimo le bona manyalo a bona a thefuleha, a qhalana, a swahlamana jwalo fela ka ba sa reng letho ka Morena Modimo. Jwale boipotso e ntse le bono ba hore na hobaneng jwale re lokela ho sebeletsa Modimo? Ke eng eo re tlang ho e fumana ha re tshepahalla Morena Modimo? Mesebetsi. Batho ba fellwang ke mesebetsi kapa batho ba tlhokong ya mosebetsi ha se ba sa reng letho fela ka Morena Modimo, le ba tshepahallang Morena Modimo ka tsela e tshwanang ba tlokotsing ya ho hloka mesebetsi. Ba lahlehelwa ke mesebetsi, ba bang ba se ba na le yona, ba bang le ha ba so e fumane ho thata hore ba e fumane mesebetsi eno, ba rapela Morena Modimo le ha ba sa mo rapele. Jwale taba tsena di tlisa kgatello e tshabehang ya maikutlo hore na jwale re tla re ke ba sa reng letho fela ka Morena Modimo ba thulanang le mathata a mangata, mme jwale re fumana hore karabo e ntse ke lebisa nthong e le nngwe, re bonahala re tsamaya bakeng se tshwanang. Jwale e se etsa hore kelellong ya motho ho be le ntho e reng atjhe, haeba re hlahelwa ke boemo bo tshwanang le ba batho ba sa reng letho ka Morena Modimo, atjhe ke hore fela re iphelela ka mokgwa o re ratang, hobane jwale ena bo rapedi a kentse na le dipehelo. Ke hore ha o sebeletsa Morena Modimo ha o tsamaye ka moo wena o batlang ka teng, ho na le meolwane eo Modimo a e behileng bakeng sa ba mo sebeletsang, mme ka nama o tlo fumana hore melao ena kapa ditehelo tsena tse tataisang bophelo ba motho lefatsheng di batla e le qholotso e kgolo, nama e tutlana le seo Modimo a reng ke thato ya hae. Mme jwale ho ba bobebe ho motho hore a ka etsa qeto ya hore khona re kula ka tsela e tshwanang, re shwa ka tsela e tshwanang, re felwa ke mesebetsi ka tsela e tshwanang, re lapa ka tsela e tshwanang, manyalo a tjhatleha ka tsela e tshwanang le ya batho ba sa reng letho ka Morena Modimo. Jwale ha o molemo hore motho a mpa iphelele ka moo a ratang ka teng, hobane ho bonahala re ntse re itshwanela fela. Le ha o tla tabeng tsa bana fela, na ke bana ba ke hore na ke ba sa sebeletseng Modimo fela ba tujwang ke bana ba tswileng taolong. Tlo fumana hore malapa a mang ke a ba Kreste, a mang ke a baruti. Bana ba bona ba fihla ba tswa taolong malapeng ao ho tsuwang ka thapelo, ho robalwang ka thapelo. Ba qakile batswadi e ba qhaqhang fela, qhaqhang. Jwale batho bana ba sa reng letho ka Morena Modimo le bona ba re atjhe ho ntso itshwanela, le bona ba re ho ntso itshwanela, hobane le bana ba baruti ke bano, re matha majwaleng le bona, re matha dinyatsing le bona, le dintho tse ngata tseo re ka di thathamisang. Mme jwale potso yane e ntse
e etsa hore re be le thahasello e kgolo ya ho fumana karabo hore na ho thusang hantle ho sebeletsa Morena Modimo, ho thusang hantle ho sebeletsa Morena Modimo. Re ya bukeng ya Moekelesia kgaolo ke ya 9. Moekelesia kgaolo ke ya 9, re tlo tla re bala temana bobedi. E matla ka tsela e tshabehang temana ena, e matla ka tsela e kgethehileng. Ke kopa re tle re mamela ka hloko. E re tse tshwanang di ntse di hlahela bohle. Kotsi e le nngwe e hlahela ya lokileng le molotsana, le ya molemo, le ya hlwekileng, le ya ditshila, le ya hlabang sehlabelo, le ya sa hlabeng sehlabelo. Ya molemo o jwalo ka moetsadibe, ya hlapaolang le yena o jwalo ka ya tshabang hlapa. Jwale ya thatafala jwale taba. Morena Solomon e hlahela molotsana, e hlahela motho ya molemo jwalo ka ha e hlahela motho ya sa hlwekang, e hlahela motho ya ditshila, e hlahela ya hlabang sehlabelo le ya sa se hlabeng. O re ya molemo, jwalo o phethela taba tsena tsa o re ya molemo o jwalo ka moetsadibe. Ya molemo o jwalo ka moetsadibe. E le hore Morena Solomon jwalo o fihla a nontsha taba yane o re ntseng re bua ka yona hore khona e ka ha hona phapano pakeng tsa ba sebeletsang Modimo le ba mo sebeletsang, ba sa mo sebeletseng, ke hore ba sa sebeletseng Modimo le ba sebeletsang Morena Modimo. Ho bonahala kotsi e re hlahelang e tshwana, e sa kgetheng kukapere hore na enwa ke ya lokileng, enwa ke ya kgopona. Bohle re welwa ke tsuo e le nngwe lefatsheng la ha jwale. Ke mona moo motho e mong a tla re athe jwalo ho thusang hore ebe re sebeletsa Modimo empa re hlahelwa ke mathata a tshwanang le ya batho ba sa reng letho ka Modimo. Ke potso e hlokolosi haholo ena, ke potso e kgolo haholo ena eo re kekeng ra e tlodisa mahlo fela. Ke nnete ehle e tlameha e qholotse dipelo tsa rona hobane jwale Morena Solomon yena o fihla a ra moetsadibe le ya molemo ba tshwana, motho ya ditshila le ya seng ditshila ba tshwana, ya etsang sehlabelo ya sa se etseng wa tshwana, ya lokileng le ya sa lokang ba tshwana, ba hlahelwa ke kotsi e le nngwe. Batho bana ha hona phapano ya letho pakeng tsa bao ba babedi. Ke batla ho kgutlela ho Malaki ya hape. Ke lakatsa ho kgutlela ho Malaki ya hape. Kgaolo ena ya 3 temana ya 13 ho isa ho 15. Ke tlo e pheta hape. Ke kopa ho pheta hape. E re mantswe a lona a ikgantsha hodima ka, ho bolela Jehova, mme le re buisana ka dife hodima hao. 14. Ke ha le re ha ho thuse letho ho sebeletsa Modimo, re ruang ha re boloka seo a re laetseng sona, le ha re ntse re tsamaya re apere bofifi pela Jehova wa makgotla. Jwale ha re mamelise 15 hantle, e re mme jwale re re ho lehlohololo baikgohomosi, hobane ba etsang bolotsana ba aishwa, ba le ka Modimo mme ba phonyoha. Ba le ka Modimo mme ba phonyoha, bana bao e leng baikgohomosi ba lehlohonolo. Bana ba bolotsana ke bona ba atlehang. Moya ya kgabane o kile a elellwa hore lefatsheng la ha jwale batho ba sa reng letho ka Modimo hangata ke bona ba atlehang dintho tse tshwarang tsa lefatshe. Ba kganna makoloi a matle ka tsela e tshabehang, ba dula matlong a majabajaba a matle ka tsela e tshabehang. Ha o botsa batho bana hore na le a dumela ho Morena Modimo kapa la o sa ba botse, bona ba
ba batho ka tsela ba ruri ba hlahelletseng ka mahetla lefatsheng bona boholo ba bona o tlo fumana hore ha ba re letho ka modimo ba bang ba tla o jwetsa fela hore ha rena bonnete ba hore na o fela a le teng motho eno ba phela bophelo ba bona mme ka mahlo a nama ke batho ba iketlileng batho ba phelang ka hara mafura ba phela bophelo bo monate ka tjhebo ya mahlo e le go mantswe ana a hlahang ho Malaki chapter 3 ke a nnete a na le nnete ka hare ho ona mona moo setjhaba sa Modimo se etsang qeto ya hore atjhe bana ba lehlohonolo bana ba ikgomosang bana ba bolotsana hantle ke bona ba aishwang ba atleha ntho tsa bona di a ba atela ntho tsa bona di a ba atlehela. Qholotso e tshwanang ile a hlahiswa ke Asafe o fihla a ngola Psalme ya 73 re tlo e bala. Asafe o fihla a ngola Psalme ke ena ke ya 73 re tlo bala temana bobedi ho isa ho ya bohlano re qhome re bale ya 12 o re ha e le nna looto la ka le batlile le kgoptjwa mehato ya ka e batlile e thella hobane ke ne ke honohela baikaketsi ha ke bona lehlonono la banyefudi 4 hobane ha ba tsebe matshwenyeho ho isa lefung la bona mmele wa bona o otleha hantle 5 ba dutse ka ntle ho mahlomola a batho mme ha ba otlwe jwalo ka ba bang jwalo ka 12 ba tadimeng ba babe bao ba iketla ka mehla ba tutisa matlotlo a bona. Asafe mohlanka Modimo o re looto la ka le batlile le kgoptjwa mehato ya ka e batlile e thella. E ne theliswa ke nna looto la hae le batlile le kgoptjwa ka lebaka la nna o re fa karabo o re hobane ke ne ke honohela baikaketsi ha ke bona lehlonono la banyefudi lehlonono la ana la baikgomosi le hlahang ho Malaki ya chapter 3 o re ntho tsena di itse ha di bona a fumana hore batho ba sa kang letho ka Modimo ba atleha batho ba sa kang letho ka Morena Modimo ba nonopela ba otleha hantle o re ha ba tsebe le matshwenyeho ho isa lefung ba dutse ka ntle ho mahlomola a batho ke hore batho bana ha ba utlwi matshwenyeho ana a utlwang ke batho ba o re hela tadimang ba babe hobane ba bitse lebitso la Jehova ha ba rapele Morena Modimo empa jwale o re ba iketlile ka mehla matlotlo a bona a ntse a eketseha nako le nako. Jwale e le hore Bebele e ntse tiisa taba ena hore ho bonahala ehle ho na le ntho e nngwe e sisinyang dikelello tsa rona re le batho ke hore Morena Solomon ena o sa itseng hantle nna ha ke bone phapang pakeng tsa ya lokileng le ya mobe pakeng tsa hlabang sehlabelo la se sa hlabeng pakeng tsa ya tshabang hlapa le ya sa tshabeng o re ke bona fela hore moetsadibe le motho ya molemo ba itshwanela fela. Jwale bahlanka ba Morena Modimo le bona nne maiphihlelo bona sa ba fa hore ebile bana ba sa reng letho bana ba hleng ba leng babe bana ba ikaketsi bana banyefudi bana ba babe ho bonahala jwale ebile ba iketla ka ho fetisisa. Empa ke rata temana bobedi o re ke batlile ke kgoptjwa mehato ya ka e batlile e thella e le hore a ka nna re fa karabo qetellong ya ngongoro ena ya hae ntho ena e ileng ya ja kelello ya hae ha bona hore phapano e teng mona e re tle go utlwa rona taba ena e re nna o tswela pele ke nka temana ya 16 ho isa ho 19 e re ya ba ke a nahana hore ke utlwisise taba tseo mme ka fihlela hoba ke mosebetsi o thata. Jwale
Hore taba ena ya hore barui boholo ba bona ke ba ikgohomosi, taba ena ya hore banyefudi ke bona ba atelwang ke matlotlo a lefatshe, o ile a e nahanisisa mme a fihlela hoba ke mosebetsi o thata. Ha re kwe 17 o re ho fihlela ha ke kena sehalelong sa Modimo, ya eba moo ke elang bofello ba batho ba o hloko. Ka re ompa o ba beile nqalong tse thellang, wa ba diha mme ba senyehile. 19 ba fedile jwang hanghang, ba timela ba senyeha, ba wa ba tshohile hampe. Asaf jwale o thetha taba ena ka hore ka fumana karabo ya ntho e ngongoreisang, ka fihlela karabo ya taba e sale e ntshwentse. Ha ke sheba hore rona ba sebeletsang Modimo re phela mahlomoleng, rona ba lakatsang ho etsa seo Modimo o se ratang, bophelo ba rona bo tletse ka mahlomola le ditlhoriso. Empa jwale bane ba monyefolang, ba kgopisang Modimo, ho bonahala ba phetse ha monate, ba nonopela, ba atelwa ke dintho tsa bona. Jwale o re qakaina tabahadi ena e boima ke fihletse kutlwisiso ya yona ha ke kena ka sehalelong sa Modimo, ya eba moo ke elang bofelo ba batho bao hloko, ya ba moo ke elang bofelo ba batho bao hloko. Hobaneng ka sehalelelo? Ke thuto e nngwe e phakaletseng ka ho fetisisa. Ha ke lo lakatsa ho kenella ka hara sehalelo bane baithuti ba Bebele ba tseba hore ditaba tsa sehalelo ga di fumana mane ho Exoda. Ho tloha Exoda 25 mane ho isa Exoda 40. Ho tloha chapter 25 mono ho isa chapter 40 ke ditaba tse amanang le sehalelo, ditaba tse amanang le tabanakele ya Morena Modimo. Mme ditaba tseno di tibile ka ho fetisisa. Di tibile ka ho fetisisa. Empa ke lakatsa hore re felise mono fela hore karabo ya Asaf ya hore na bana ba bonahalang ba atlile lefatsheng la ha jwale, ba nyefola Morena Modimo, qetello ya bona o e fumane jwang ka salalong ka mona. Jwale ke batla hore re tlo fetela temaneng tse ding, di tla re thusa hore le ha re sa phenye ko taba ena se halalelwa hanyane, re tle re utlwe hore na ditaba tsena di lwisa ho ka. Ha re kgutlela ho Petros, Petros o butse Jesu Kriste hore ke mona re tlwaetse ntho e nngwe le nngwe, ke mona re kgethile ho latela, ke eng eo re tlang ho e fumana, re tla boellwa ke eng hore ebe ho latetse. Ha o kwena Jesu Kriste o ile a fana ka karabo ho Petros ka tsela ya mofuta ofeng. Re bala Matthew chapter 19 verse 27 ho isa ho 30. E re jwale Petros a bua a re ho yena, ra e pheta hape, bona rona re tlwaetse tsohle mme go latetse, re tla ba leng ka hona. Yaba Jesu o re ho bona, ka nnete ke a le bolella ke re, ntjhafalong ya tsohle, mohlang mora motho a dulang troneng ya kganya hae, lona ba ntatetseng le tla dula le lona ditroneng tse 12 le ahlole meloko ya Israele e 12. 29. E mong le e mong ya tlohetseng matlo, le ha e le bana babo, kapa bo kgaitsediae, le ha e le ntatae, kapa mmae, kapa bana, le ha e le masimo, ka baka la lebitso la ka, o tla newa ha lekgolo
a je le lefa la bophelo bo sa feleng. Verse 30 qetela fela hore empa ba bangata ba pele tla ba morao Kreste ke enwa wa araba Petrus o re ntjhafalong ya tsohle mohla mora motho e leng yena Kreste ka sebele a dulang troneng ya kgang ya hae o re bana ba mo latetseng ba tlo dula ditroneng tse 12 ba ahlole meloko ya Israele e 12 mme o tiisa taba ena ho 29 ka hore o re tsebang hore e mong le e mong ya tlwaetseng matlo le ha e le bana babo kapa bokgaitsedi ya hae le ha e le ntatae kapa mmae kapa bana le ha e le masimo ka baka ke hore ha e ka ba sesosa kapa lebaka la mantlha la hore ebe bana ba tlohetse ntho tseno tseo a di thathamisitseng lebitso la Kreste ke lona le ba susumeditseng ho fihlela qeto eo o re ba tla newa ha lekgolo ba je lefa la bophelo bo sa feleng. Taba ena e matle bo mme le bontate, taba ena e kgolo ka tsela e kgethehileng hanyane e kwaholla potso yena eo re ntseng re leka hore re fatisise ho thusang ho sebeletsa Modimo mme jwale ga bona hore o le ya molemo o le ya ditshila ho bonahala re tshwana kaofela re hlahelwa ke mathata a tshwana ebile jwale e ba mpe ka ho fetisa mona mo re bona hore bana ba nyefola Modimo bana ba sa ka letho ka morena Modimo e ka re bona ebile ba phela ka boiketlo ha monate ho feta rona ba tsitselelang ho etsa thato ya Modimo. Jwale Kriste o fana ka karabo e ka gore banna ba eso thobang maikutlo theolang maikutlo sephamisi matshwafo ntjhafalong ya tsohle mora Modimo mora motho Kreste ka sebele Mesaya o tla dula troneng ya kgang ya hae lona banna le basadi ba ntatetseng le tla dula ditroneng tse 12 ya hlole meloko ya Israele e 12 ke kenya banna le basadi hobane mantswe ana a sa ame ba rutuwa ba Kreste fela ba neng ba le teng nakong e le rona ba tshwarelletseng tshepong ena e lehlohonolo tshepiso ena ya re ama ka ho tshwana. Kriste o na tseba hore ba tlang ho mo latela ho na le se ba lahlelang haholo se amanang le dintho tsa lefatshe lena matlo bana ba bo rona bo kgaitsedi ba rona bo ntata rona bo mma rona bana ba rona masimo a rona ntho tseno kaofela re ka lahlehelwa ke tsona ka lebaka fela la ho dumela ho Jesu Kriste. Jwale Kriste o re tsebang hore ha le lahlehelwa qetellong le tla buseletswa ha lekgolo taba ena e matla ka ho fetisa le ha o le jwalo ke batla ho feta taba le ha o le jwalo taba e hlahang ke hore jwale ha re ntse re le lefatsheng tje ho thweng ka rona potso ke na ho ba mokreste ke hore jwale re phela mahlomole na ho ba mokreste ke hore jwale re sotle na ho ba mokreste o so bolela hore jwale ha re a lokela ho ba barui re hlahisa taba ena hobane ha o sheba karabo ya Jesu Kriste ha e amane le bophelo ba bo Petrus le barutuwa ba hae nakong eno lefatsheng ha ba se lefatsheng o akgela taba ena bokamosong o re ntjhafalong ya dintho ke hore ke taba tse tla etsahala bokamosong. Jwale potso ya motho ya nahanang e ka ba hore jwale ha re so fihle ntjhafalong ya dintho tsohle ho etsahalang ka rona na ho bolela hore jwale re lokela ho phela mahlomoleng re lokela ho sotleha ebile jwale ha re lokela ho rua tsa lefatshe le dipotso tse hlokolosi haholo tse
hobane ha re sitwa ho di arabela re ba tlokotsing ya dintho tse ngata, hobane ke mona moo e le hore ha re ruta ka ho kgutla hwa Jesu Kreste, ka nako e nngwe o fumana hore e etsa hore re be batho ba sitwang ho ba molemo lefatsheng la ha jwale, ba inahanetseng ka lehodimo fela, empa jwale ba sa shebe hore pele re fihla hodimong leno re na le maikarabello a mang ao re lokelang ho a phetha lefatsheng la ha jwale. Ke hore o fumana hore re batho ba senang molemo, ba sa tsweleng setjhaba sena molemo, setjhaba seo re phelang ka hare ho sona, o fumana hore ha re se tswele molemo hobane re nahanne lehodimo fela, mme ho nahana hwa rona lehodimo ho re notlile ho re sa tsebeng hore na re lokela ho phela jwang lefatsheng lena. Mme ke leboha Modimo hobane ka hare ho Bebele ya hae o re file dikarabo tsa hore na le hoja re shebile bokamosong, bophelo bo tlang bo sa feleng, ha re santsane re le ka nqena, ke ka tsela e jwang re ka phelang re phelela Modimo. Jwale re tlo arabela dipotso tsena tse tharo ka bokgutshwanyane fela ka mangolo. Re apea Psalmeng ya 34, re arabela potso ke ene, re na ho ba mokreste ke hore o phela mahlomoleng. Ke tlo araba ka tsela e kekeng ya thabisa ba bang, empa ka ha ke taba e hlahang Baebeleng, re lokela re e bala. Psalm 34 verse 19 ho isa ho 20, e re mahlomola a ya lokileng a mangata, empa Jehova o montsha ho ona kaofela. 20, o boloka masapo a hae kaofela, ha ho le leng le robehang. Person wa fihla e fana ka karabo, e re o ska ba wa nahana hore ha o dumetse ho Morena Modimo ke a hlahelwa ke mahlomola. O ska ba wa ithetsa ka hore ka ha wena o ngwana Modimo, mahlomola a tlo o pata ka thoko. Ha se a fankgedi ya Bebeleng. Ya tseba matsatsing ana batho ba tshepiswa mehlolo le diphodiso. Ke hore ntho tse tshosang ha bohloko hore ha o dumetse ho Jesu Kreste, tseba hore ntho engwe le engwe e tla itsamaela ka thello. Ke a tseba hona le pina e nngwe re tlwaetseng ho e bina e reng ha Jesu a le teng mathata hayo. Ke a utlwisisa hore na se roki kapa sebini kapa moqapi wa pina eno na moletso wa hae ke o feng, ke wa hore Jesu Kreste hantle ha wa bone mahlomola, empa ena le ho ba kotsi ho ba bang ha kutlwisiso ya mangolo e sa tsitsa, a lekanye hore ha ke dumela ho Jesu Kreste fela dintho di tlo itsamaela bothebelela. Athe ha o jwang, Bebele re mahlomola a ya lokileng a mangata, o tlelwa ke mahlomola a mangata, o phephetsa diabolosi nakong eo o ikanang ka ho dumela ho Jesu Kreste. Jwale ho thwe taba e thabisang e kokobetsang ka ke hore Jehova o montsha ho ona kaofela, le hoja o ka tetebela ka hara mahlomola a o dika-dika, di ratsa ho hlasela, letsoho la Modimo le matla ho lekana ho lopolla ka hara mahlomola ao. Ho thwe o boloka masapo a hao kaofela, ha o le le leng fela le ka robehang. Taba ena ya thaselisa. Re ba le Bakorinte ba pele kgaolo ke ya 10 temana ke ya 13, e re ha le so ka le hlaelwa ke moleko o sa lekaneng motho, empa Modimo wa tshepeha, o keke wa dumela hore le hlahelwe ke moleko o ka le sitang, empa moleko ha o le teng o tla le etsetsa le sebaka sa ho tswa ho ona, le tle le tsebe ho jara. Ke temana tseo re di tsebang ka ho fetisa tsena. Ke kopa ho fetela ho Johane chapter 16 verse 33, e re ke le boleletse taba tseo hore le be le kgotso ho nna, le tla ba le mahlomola lefatsheng, le mpe le bete dipelo ke hlotse lefatshe. Jesu Kreste hore le tla ba le mahlomola lefatsheng, le mpe le bete dipelo ke hlotse lefatshe. Mme ke rata Paulosi ho Bakorinte mane, yena wa bontsha hore o ska ba nana hore moleko o ka o hlahelang o motjha, ha o motho wa pele ho wa o qetela, se o hlahelang qholotso eno eo o e bonang e o tlela, o tsebe hore ha o motho wa pele o kgahlana le yona. Hodima ho le jwalo, ha e o hlahela, tseba hobane Modimo o ile a o beha sekaleng, a o bekga, a tseba hore ngwanaka le hoja nthwena e ka e boima, ka lebaka la matla ao ke mo fileng ngwana, ke mo tshepela hore boemo bona a ka bo feta. Mme e qetella monate, e re
Modimo yena eno ya dumellang moleko hore o tle, o re etsetsa le sebaka sa ho tswa ho molekong re tle re tsebe ho jara. E le ka mantswe a mang, ho na le diqholotso tse ngata tse ka re hlahelang re le Bakreste, tse e le hore ha re lla re bokolla re o Modimo hobane nna, Modimo hobane nna, hantle re nyenyefatsa matla ao Modimo a beileng hodima rona. Re nyedisa Modimo, ke kopa ho sebedisa lentswe le boima haholo, ke a tshepa, empa ehle ke ho hohlana le seo Modimo a dumelletseng hore se etsahale, hobane yena ha ana dumella moleko ono, o na tseba hore ngwanenwa wa ka nthwena o tla kgona hore a e fete. Ha re nke mohlala ka Job, Satane o ya lehodimo mane o qholotsa Morena Modimo hore Job o tena o sebeletsa tjena hobane ke hore o mo apesitse ka matlotlo ana a mangata-ngata a lefatshe, a tlose o tlo bonela o tla fela o tshepala. Modimo o fihla a etsa teko, test ka Job. Eno mohlanka ka ke a mo tshepa, yeno ke a mo tseba eno, sempa ke akaretsa ditaba tseno fela. Tsamaya ka ntho enngwe le enngwe ya hae, jwale re tla re bona na qetelo e tla ba efe, mme re bone hore mahlomoleng a mangata ao Job a fetileng ho ona e sale a itshetlehile ka Modimo. E le hore monna eno ha ka lla hobane nna Jehova e le hore o ntlohelletse, hobane nna, e le ntho tseo hangata ha rona re hlahelwa ke diteko re di etsa. Ntlha ena e bohlokwa ka ho fetisa bana ba Modimo, hobane e boela e re fa le molaetsa wa hore ho na le dintho tse ngata, diteko tse ngata tseo Morena Modimo a di thibileng, tseo re sa kang ra di bona, hobane a bona hore ha re na matla a lekaneng a hore ka dikokomose. E le hore lokela re celebrate, re tlotle Modimo ka ho fetisa hore ke hore ho na le tse ding Morena tse le hore ha re di sheba, mme ke mehlala e teng le bophelong bana ba Modimo, hore ho na le motho e mo e ka reng ha hlahelwa ke ntho e boima, o re hele motho o kgona jwang, ebe ha e ne le nna nka be ke sa shwa. O fumana hore motho yane yena o ntse a iphelela bophelo ba hae ka tsela e tlwaelehileng. Hobane Modimo ka boyena o dumella meleko ka ho fapana a ipapise le hore na mafokodi a rona le matla a rona a boemong bofeng. Re bua ka Morena hore le mahlomoleng e ntse le Modimo wa rona ya re ratang, ya re tshepahalang. Hobaneng ke hlahisa taba ke hobane ke re ha ile mona re emetse Kreste atle yeno a re tshepisang hore ntjhafalong ya dintho tsohle, ka sehala le ka mane ke hona re tla bona bofello ba ditaba tsena jwalo ka a sa bolela. Jwale pele re ka fihla mono ntjhafalong, bokamosong, lefatsheng la jwale, na re lokela ho tletleba ka ntho tse re tlelang. Jwale Bebele re fa dikarabo, se tshwenyeng bana ba ka, le tla ba le mahlomola lefatsheng, le mpe le bete dipelo, ke hlotse lefatshe. Jwale potso e nngwe ke ya hore na hoba Mokreste ke hore jwale re sotle, na hoba Mokreste ke hore sotle. Hobane e nngwe e kotsi ke yona ena hore ka nako nngwe ha re tshepile hore Jesu Kreste wa tla, o so ba le maikutlo a hore ke hore motho a so hlokehe fela, ebile bofutsana e ka re ke letshwao la hore o haufi le Morena Modimo. Na ke seo Bebele se rutang. Deuteronomy 28, re tla re potlake fela. Deuteronomy 28 re bale verse 2 ho isa ho 6, e re dihlonofatso tsena tsohle di tla o fihlela di utlele ha o ka utlwa lentswe la Jehova Modimo wa hao. O tla hlononofatswa motseng, o hlononofatswe masimong. Bana ba hao ba tla hlononofatswa, le dijo tse bewang ke lefatshe la hao, le tse tswalwang ke makgomo a hao, le katiso ya dikgomo tsa hao le dikonyana tsa manku a hao. Seroto sa hao se tla hlononofatswa, le morifi wa hao wa ho dubela bohobe o tla hlononofatswa ho keneng ha hao, o hlononofatswe le hao le ho tsweng ha hao. Modimo tshepiso tsena tsa hae ke tsa nnete, hore ha fela o ka utlwa lentswe la ka, ha fela o ka boloka ditaelo tsa ka, wa dula melaong ya ka, wa etsa seo nna ke o laelang hore o se etse, o tla hlononofatswa motseng, o tla hlononofatswa masimong, o tla hlononofatswa dijo tsa hao tse bewang ke lefatshe, ho hlononofatswe makgoma, ho hlononofatswe dikonyana, manku a tlale, seroto sa hao se tla panya-panya. Morifi wa hao o dubelang bohobe o tla tlala o re tswete. Ho keneng wa hao le ho tsweng wa hao e tla be le mahlonono fela. Temana tsena ha se tsa bofutsana tse. Re ele hloko taba eno ba ratuwa Morena, ha se ditemana tsa bofutsana tse. Ke tse Modimo a reng le tla ruwa ha le utlwa lentswe la ka. Le tla ruwa ha le utlwa lentswe la ka. Re taba ena ke tle ke itise ka hore jwale re arabe
ka putso yana ya ho qetela hore na ho ba mokreste o bolela hore ha o lokela ho ba morui hobane jwale kutlwiso e nngwe e teng dikerekeng ke hore ha motho a qala a phophoma fela ba morui ho sona le ntho e reng eno ka nna ba sebeletsa mautle ka nna ba sebeletsa satane ke rona kereke tse ding tse le hore borui hle ke letshwao la bo satane ke hore ha hona hore o ka sebeletsa modimo ya ba watle bophelong tjhe ke kutlwiso e fosahetseng e sa tshetsweng ke bebeleng le hoja re se re bontshitse hore hangata batho ba ruang lefatsheng la jwale ha ba re letho ka morena modimo le ha o le jwalo borui bo teng ka hare ho bebele. Deuteronomy chapter 8 verse 18 se ke tatile jwale ge ha ba go a qeta. Deuteronomy chapter 8 verse 18 ore o mpe o hopole Jehova modimo wa hao hobane ke yena ya o neang matla a ho rua dintho tseo hore a tiise selekane sa hao seo a se anetseng bontatao jwalo ka ha ho le jwalo le kajeno. Ile hore modimo o re ke yena ya o fang matla a ho rua, ke yena motho a re fang matla, ke yena modimo wa rona ya re fang matla a ho rua. Ke rata di-Proverbs chapter 3 verse 7 ho isa ho 10 ere o se ke wa ipona bohlale, tshaba Jehova o se sefe bobe, e tla ba sehlaga mesifeng ya hao le mmoko masapong a hao. Tlotlisa Jehova ka moruo wa hao le ka dinopotsia tsohle tseo atetseng, mme mediko ya hao e tla tlala e phanya. Okay, mafiso a hao a tlale veini e monate. Verse 9 ke rata haholo e re tlotlisa Jehova ka moruo wa hao, tlotlisa modimo ka moruo wa hao. E le hore ga utlwa go bebele mona ha e kgahlano le ho ba barui, empa ntlha bohlokwa ke hore ha o le morui se be tshepo maruong a hao a senang motso o tiileng. Tshepo ya hao ha ebe o modimo, fana ho ba hloki, hlokomela ba futsanehileng, abela ba tshwenyehileng, modimo a tla tswele pele ho hlonolofatsa. Ba hlonolofatso ka ha o so hlonolofaditswe, ba motjha o fetisang dihlonolofatso tsa modimo ho ba hlokang, mme ka tsela eno modimo o fana ka tshepiso ya hore mediko ya rona e tla tlala e phanye, mafiso a rona a tla tlala veini e monate, e le hore re tla natefelwa ke bophelo. E le hore bebele ha e re atjhe ka ha jwale re lebeletse Jesu Kriste ke hore fela batho ba sotlehe, tjhe. E le hore ke hlahisa taba ena hobane ke re ke nnete hore ntjhafalong ya dintho tsohle ke hona nako eo bophelo bo tla re natefela, matshwenyeho a tla ba le siyo, malwetse ana a mangata a leng teng a re potapotileng a tla ba le siyo, lefu tla be le siyo, ho tla bo kgaphatseha kgotso le lerato, boiketlo e tla be le lelomolo. Jwale ditaba tsena re ke tseo re di shebelang bokamosong, empa taba eno ha e bolele hore lefatsheng lena la ha jwale leo re santsana ka phela ho lona monate re kekeng ra o fumana, tjhe, ha e bolele taba eo. Monate re ntse re tla o fumana le lona lefatsheng lena la mahlomola ha re itshwareleditse ka modimo wa rona. Hlonolofatso tsa hae di ntse di teng le mathateng ana ao re ntseng re feta ka hare ho ona, mme ditemana tsena di teng hore tiisa mmoko hore re tswele pele re hahamalle pele leetong lena. Ke kopa hore tsena tse ding ditemana ke tle ke di fete ka lebaka la nako, re moo jwale re thethang taba tsena tsa rona. Ikene re iketlile, ke entse ka bomo hore re hle re iketle, re mamedise dintlha tsena ka hloko bana ba modimo, hobane ba bangata re a hwetja, ba bangata re kgutlela morao, ba bangata re konela tumelo hobane re bona dintho di sa re atlehele. Ba bangata re tlohela modimo hobane re sa bone hore na molemo ke ofe wa ho sebeletsa modimo enwa, hobane jwale re hlaelwa ke mathata a mangata a tshwanang le a batho ba sa reng letho ka modimo, ebile re fihlela boemo boo re bonang bana ba sa reng letho ka morena modimo e ba bona ba phelang ha monate ka ho fetisisa, mme ntho ena e etse hore re hloye ho sebeletsa modimo, re nnene le hona ho nyahlatsa ntho e nngwe le nngwe e amanang le borapedi. Ke ka hoo jwale re lokelang ho ipotsa potso ena hore na ho thusang ho sebeletsa modimo. Ke bala Bakgalata kgaolo ke a botshelela temana ke a borobedi le a borobong e re ya jalang nama ya hae tshwarelo o tla kotula nameng ho bola,
empa ya jallang moya o tla o kotula moyeng bophelo bo sa feleng. Ha o bua verse 9 ke kgothatso e matla ka ho fetisa, e re re se ke ra kgathala ke ho etsa hantle, hobane re tla kotula nakong ya teng ha re sa tepelle. Baratuwa Moreneng, hohle moo le shebelletseng kgaso ena hona teng, a re sekeng ra tepella, a sekeng ra kgathala, hobane tshepiso e teng ya hore ha re tswela pele ho jala moyeng, ha ntse re nwesetsa peo ena ya moya, kotulo e tla ba teng moyeng ya bophelo bo sa feleng. Jwale mokgathala le ha o ka tla, a ke re itshwareletseng ka mohalaledi wa Israele ya sa o tseleng, ya sa kgathaleng, re hahamalleng pele, hobane haufinyane mopholosi wa rona yena wa tla, mopholosi wa rona yena wa tla. Bakorinte ba pele chapter 15 ke bala verse 58, e mmatla ka tsela e kgethehileng le se re ya re phethela jwang. E re ka baka leo bana beso ba ratwang, tia matla, le seke la sisinyeha, mme le nne le eketse ka mehla ho sebeletsa Morena, le ntse le tseba hobane mosebetsi wa lona e keke ya eba wa lefela Moreneng. Ke kopa ho pheta taba ena, e mmatla ka tsela e kgethehileng. Ka baka leo bana beso ba ratwang, tia matla, le seke la sisinyeha, mme le nne le eketse ka mehla ho sebeletsa Morena, le ntse le tseba hobane mosebetsi wa lona e keke ya eba wa lefela Moreneng. Bomme le bontate, ho molemo ho sebeletsa Modimo. Re arabela potsong, ho thusang ho sebeletsa Morena, ehlile ho molemo ho sebeletsa Morena Modimo. Modimo a re thuse, a re eketseng ka mehla ho sebeletsa Morena, hobane Morena Modimo ho na le se seholo seo a re tshepisitseng sona ka nqane. Ha se lefela ho sebeletsa Modimo. No, ha se lefela ho sebeletsa Modimo. Re ka bonahala eka re a tshwana, empa ha re tshwane. Re tlo bona taba ena, re tlo bona taba ena, e re qetelle ka ho bala Malaki. Re a qetella ke lona ngolo la ho qetela le re kwalang ka lona lena. Re tle re utlwe hore na ka morao re setjhaba sa Israele jwale se re atjhe ha o thusile ho sebeletsa Morena Modimo, hobane re dula re apere bofifi ntse re etsa thato ya Modimo, ntse re boloka molao ya Morena Modimo, thato ya Morena Modimo. Jwale bana ba ikgomosang ke bona ba bonahalang bona ba atle, ba ikgomose ke bona ba atelwang ke dintwa. Ha o ya qetellong ya ditaba tseo, la chapter 3 mono Modimo o hlahisa sehlopha se seng. Ha re bale ya ba tshabang Jehova ba buisana ha mmoho, e mong le e mong le ngwanabo, mme Jehova a thetsa tsebe a mamela buka ya kgopotso ya ngolwa pela hae, ya ngollwa ba tshabang Jehova le ba hlokomelang lebitso la hae. Jehova wa makgotla o re, bana e tla ba ruilweng ke nna tsatsing le tla etswa ke nna. Ke tla ba qenehela jwalo ka ha motho a qenehela mora wa hae ya mo sebeletsang. Le tla boela le bone ka moo ho fapaneng, bana ba Modimo ha re utlweng taba ena, le tla boela le bone ka moo ho fapaneng ya lokileng le ya kgopo ka teng, ya sebeletsang Modimo le ya sa sebeletseng Modimo. Bomme le bontate, Modimo o re, bana ba ka ke a le utlwela bophelong ba jwale ho hla eka ho sebeletsa Modimo le ho se mo sebeletse ho a tshwana. Ho hla eka moetsa dibi le ya molemo ba tlo fumana moputso o tshwanang, mme le fihla ya qeto ya hore atjhe ntho ena Modimo ha e re tswele molemo, ntho ena Modimo ha e sebetse. Empa ke a le tshepisa, nako ya tla, ke Jehova makgotla o re, o tla re ho bana ba mo tshabang, bana ke ba ruilweng ke nna. Ke tla ba qenehela jwalo ka ha motho a qenehela mora hae ya mo sebeletsang. Mme mohlang oo le tla bona ka moo ho fapaneng ya lokileng le ya kgopo ka teng, ya sebeletsang Modimo le ya sa o sebeletseng. Bomme le bontate, Modimo a re hlohonolofatse. Hona ho Malaki ya mono, ha o sheba kgaolo ya bone, o tla utlwa hore Morena o re letsatsi le a tla,
le tlang ho tjhesa bana ba bolotsana. Hore mollo ona ke wa sebopi o tla ja ba ikgomosi kaofela le ba etsang bolotsana, ba tla ba jwalo ka matlakala tsatsing leo le tla etswa ke Jehova. Empa ha bua ka ba tshabang Modimo enwa wa Israele, hore ha ile lona ba tshabang lebitso la ka, ke chapter 4, ke mpa ke entse phoso mona ka ngola Malaki ya chapter 3. Chapter 4 Malaki ya verse 2 e re, empa ha ile lona ba tshabang lebitso la ka, le tla tjhabelwa ke letsatsi la ho loka, le nang le poloko mahlaseding a lona. Le tla tswa le be le thale jwalo ka manemane a nontshitsweng. Utlwa phapano ya bane ba kgopo, bano bao Asafe a boneng qetello ya bona ho Psalm 73. Ha kena ka hara sehalelo jwale a re, ka bona pheletso ya batho bana. Malaki a hore le tla hatakela ba bolotsana, hobane ba tla ba jwalo ka mollora ka tlasa bohato ba maoto a lona. Tsatsing le tla etswa ke nna, ho bolela Jehova wa makgotla. Baratuwa moreneng, thuto ya rona e fella hakana. Modimo a re hlohonolofatse, bomme le bontate. Modimo a re hlohonolofatse, re tshwarelle ho yena. Ke etsa thapelo. Moloko wa rona a tshepahalang, re a o leboha ka lentswe la hao le tletseng dikgothatso. Ke matla ho ba kgathetseng, ke bophelo ho ba tepeletseng, ke tshepo ho ba lahletsweng ke bokamoso. Ao morena wa rona, re lebohile hakakang ka ho re kwaolela taba tsena tse molemo. Ho na le ba bangata ba seng ba kwenehetse tumelo ena ka lebaka la potso ena, ho thusang ho sebeletsa Modimo. Morena wa ka, re ba kopela mohau hore o ko ba tjhabisetse lesedi, o tsosolose dipelo tsa bona, ba kgutlele ho yena mme ba bone botle bo leng bona morena. Ke nnete morena, mathata a lefatshe lena a ka etsa hore re ipotse hore na o fela wena le rona. Ke nnete morena, hore ha re tujwa lefatsheng lena, re nyahama, re tepella mangwele a rona a kgohla, re ka ipotsa hore na molemo o teng wa ho sebeletsa Modimo enwa o kae ha re hlahelwa ke matshwenyeho ana? O kae ha re shwelwa ke baratuwa ba rona? O kae ha re fellwa ke mesebetsi, ha re lapa? O kae ka hara tlhobolo ena? Empa re a leboha hobane lentswe la hao le tletse ka dikarabo, mme ke dikarabo tsa nnete tse nang le matla le bophelo. Ao morena, re a leboha. Hlohonolofatsa bohle ba shebeletseng kgaso ena, mme ntate ya halalelang, o hlohonolofatse le program ena ya Sesotho Sermons le bahlanka ba hao ba etelletseng pele. Tlotla le poko le thoriso le matla le borena le bohlale di iswe ho wena ka mehla le mehla. Amen. Re lebohile mmui ya Kgabane, mme re kgutlisetsa dithapo tsena ho baetapele ba ka. Morena a re etse hantle.